Si una persona ronca en casa y hace un ruido que se le oye desde la otra habitación, se comenta con risas. Madre mía, cómo ronca. Normalizamos eso, pero es que roncar no es normal. Tener malas digestiones no es normal. Quiero decir, si una persona tiene un momento de estrés y de ansiedad y empieza a respirar por su nariz, yo no digo que se cure, pero sí que va a poder ver realmente dónde está la base o cuánto de esos síntomas le quedan, ¿no? Respirar por la nariz mejora la vida, 100%. Y es muy sencillo, porque no es que yo lo diga. Todos los que nos estén oyendo, una semana respirando por la nariz de día y de noche. Lo que ocurre es que no podemos estar pendientes de que nuestra respiración durante el día sea por la nariz y que cuando llegue la noche se nos abra la boca. Bioquímicamente es brutal el impacto que tiene.